Newsbreak. Sa headlines kan mga bareta, 8.1 million pesos nin illegal na droga na recover sa duwang naarestong suspect sa probinsya kang Camarines Norte. Office of the Civil Defense Bicol, may bago ng pamayo. Misis na kuryente sa Baaw Camarines Sur, Gadan. Pag-implementar kang suspension order sa punong barangay kan Concepcion Pequeña Ciudad kang Naga, yao na kay Mayor Len Robredo. Uya ang mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palomania. Memorandum hali sa opisina ni Mayor Leni Robredo ang pinaghahalat para mag-epekto ang suspensyon kay punong barangay Francis Mendoza. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Nagdesisyon na ang sangguniang panglungsod kang Naga kang nakalis na simana sa 30 days suspension ni punong barangay Francis Mendoza kang barangay Concepcion Pequeña. Hinahalat na lang kang chairman kang Blue Ribbon Committee na si Councilor Attorney Uying Rosales ang memorandum o order na ipapaluwas ni Naga City Mayor Leni Robredo kung noorin e-implementar ang nasabing suspensyon. Kabali sa nakabugtak sa memorandum ang appointment letter sa Maribay sa Kapitan habang inisuspendido. Decision kang sanggunian promulgated na last regular session. But the execution, the implementation of the decision lies with the city mayor. So we'll be waiting for the memorandum or order of the city mayor for her to set kung rin niya po i-serve si suspension na 1 month. And kaibanan si coordination, si appointment kang acting punong barangay, as in si Ibapa. Misconduct as in neglect of duty ang naging rason kan pagkakasuspender ni Mendoza. Huli kaini, ang top-notcher na kagawad ang temporaryong matukaw bilang kapitan kang barangay Concepcion Pequeña sigun ki Councilor Rosales. Dua po ang findings duman, simple misconduct and simple neglect of duty. Number 1 councilor duman, kang Concepcion Pequeña. Iya ang automatic na ma-serve as acting punong barangay. Pinaglinaw ni Councilor Rosales na mayusala sa pag-anggot sa empleyado. Alagad kung halangkaw na ang boses sa pag-anggot, asin may halong pag-insulto, dahil ini pinagtotolerar kan komitiba. Kay pon subot ang maximum tolerance urog na tamang opisyal inikan gobyerno na dapat pinapangarugan. Actually, may iman pong sala sa pag-anggot. Ang finding lang po kaya, based sa facts established, is that si pag-anggot niya may halong, nagsakat siya ng boses in front of other barangay personnel and nag-abot sa point na may halo ng pag-insulto. In fact, si words na ginamit ng sanggunian to describe the utterances were, the words were personally demeaning, insulting, directive, and especially towards a lupon officer. Well, maximum tolerance, pero especially ikaw kitang conduct or decorum na dapat i-maintain as public officers. And at least maiset na po sa tuya as an example sa tuyang komunidad. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Tulong barangay pa sa siyudad ng Naga na may pinagsaangat na reklamong abuse of authority, grave misconduct, as in conduct prejudicial sa mga opisyal kang barangay ang pinagdadangugunyan sa Blue Ribbon Committee kan sangguniang panglunsod. Ini ang mga barangay Panikwason, Balatas, asin Carolina. Sa aga, nakatalaan na pag-urulayan ang kaso kang Panikwason. Sigun kay Councilor Attorney Hill Rosales, nakabugtak sa Local Government Code, nakaipuan sa laog ning 90 aldaw, maresolbiran ini kang sangguniang panglungsod. May tulo pa po akong tigre-resolve sa komitiba. Actually, si Saro kaso, i-report kang committee sa aga, itong sa Panikwason. Ano pa po? Igwa pa sa Balatas and Carolina. If I remember it, yun man lang yung appendix ako. Halos pare-parehas abuse of authority, grave misconduct, conduct prejudicial. So similar mga situations na arukin. Actually po, kung hilingon ta sa local government code, the Sanggunian has only 90 days to resolve a case.
Kaya lang natuko pa man akong chairman kang Blue Ribbon. I think di pa sa rumpulan. Pero I made it a point to resolve all pending matters. Sa ibang bareta, Vice Mayor Gabby Bordado, mayong nahihiling na problema kung mahagad pa sa indaning endorsement ang mga barangay officials kang Naga na mahagad ding tabang kay 3rd District Congressman Nelson Ligacion. A letter dated May 7, 2026 from Honorable Angelo Benjola, Punong Barangay Abigualdad, Naga City, seeking assistance through a resolution expressing support and endorsement of Barangay Resolution numbers 2026-058 and 2025-059. I cannot understand. Can the barangay itself direct the communications to the office of Congressman Nelson Ligacion? They can, Mr. Chair, probably they're just requesting for an expression of support from the city government by way of endorsing these said resolutions. And you agree? I agree, Mr. Chair. Okay. Any objection? Yes, Councilor Aris Macaray. Mr. Chair, the proper procedure for a barangay to request funding is not through the district office. It's through the DBM. They have this online portal where the barangay can actually request for funding. Ini ang naging eksena kang nakalis na sesyon regular kang sangguniang panlunsod kang Naga. Nagriribayan in paliwanag ang mga konsyal kung dapat o dain na dapat maghagad pa ng endorsement ang mga barangay officials kang Naga sa sangguniang panlunsod kang Naga para sa request ninda sa opisina ni Congressman Nelson Ligacion. Sinda City Council Aris Macaray asin SK Federation President Jepson Felix kontra sa paghagad pa ng endorsement. Alagad mayoriya sa mga konsihal mayong nahihiling na maraot kung maagi pa ini sa sangguniang paglunsod. Maging si Vice Alcalde Gabby Bordado na dating 3rd District Congressman ngala sa nasabing proseso. Sabi ko, Congressman baga ko, 9 na taon. Naimang kinakaipuhan na mag-agi pa sa sangguniang paglungsod. No? Diretso na kay Congressman. Araw kan si Congressman Nelson Ligacion, dating mayor kang Naga, ano bata kinakaipuhan pa man na endorse sa sangguniang panglungsod. Okay man baga si Mayor Nelson nakaulay, lalo naman niya na congressman na siya ang nagsangli sa kuya. Kaya nangangalas ako, naghahagad pa ng inaapod na endorsement hali sa sangguniang panglungsod. Lagad pig urulayan baga, aram mo kayo baga sa sanggunian, talagang matitindi ang mga miyembro kang sa tuyang council, ang mga councilors, i-question ninda ang dalaga na ito as in nagkaiguan ng division of the house. Dana, si itong dapat ilaog pa na sa sanggunian. Si gusto na ang maglaog na barangay na nagre-request sa office ni Congressman Nelson Ligacion ng mga proyekto, iagi pa na sa sangguniang panglungsod. Mayo man nahihiling na problema si Vice Mayor Bordado kung maghagad pa ng endorsement sa sanggunian o magdiretso na sa opisina ni Congressman Nelson Ligacion ang mga request ka mga barangay sa siyudad kang Naga. Okay man sa kuya, mag-agi sila digdi or magdiretso, okay lang. Iyo man to si naging final decision baga kang sangguniang panglungsod ka nakaaging simana. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa ibang bareta, dahil nakatindir sa Monday flag raising ceremony si Mayor Leni Robredo matapos na bisitaon kaini ang delegasyon kang Bicol urog na ang mga atleta kang siyudad ng Naga na yaon ngunyan sa Agusan del Sur para sa nagpapadagos na palarong pambansa. Si Vice Mayor Gabby Bordado ang acting mayor ngunyan mientras na mayo pa sa siyudad ng Naga si Mayor Robredo. Si Mayor Leni Robredo nagduman sa City of Bayugan. Si Isay na Saido ang nakadangog ng City of Bayugan. Ayo ka! Ay ba na nakadangog ka?
Ang City of Bayugan, iyo mo niyan ang sponsor ng palarong pambansa. Padagos sa mga bareta, 50 personahe kang Naga City Police Office ang pinag-augment sa Camarines Sur Police Provincial Office na i-deploy sa Kaugma Festival. Kansuugmang hapon, nagpasiring na sa CSPPO ang mga pulis sa Naga para sa pre-deployment briefing. Sigun kay Police Captain Daisy Angeles, madepende sa Camarines Sur Police Provincial Office kung sangkod no arin ninda ini gagamiton ang mga pulis hali sa Naga. Alagad, inabisuan naman kang opisyal ang sa indang mga personahe na perbing pasiguruhon na nasa maray na kamugtakan ang sa indang mga salud, ngunyan na nakadeploy ini sa luwas. Igwa kitang 50 na personnel na inaugment duman sa Camarines Sur Police Provincial Office para mag-assist duman sa gigibuhon na Kaugma Festival ngunyan na ma-start ni at siya na hapon magkakaigusin na ning pre-deployment briefing naman sa Camarines Sur PPO. So ang sa tuyang personnel is ma-report naman at siya na hapon. Pero may pinapagiramdong sa tuyang mga personnel na since mainit ngunyan, syempre ang sa indang health, hilingon ng geraray, dapat permisendang hydrated, sobra bagang init sa ngunyan. So, and syempre ang sa indang personal safety and security. Sa samuyang pagbabalik, misis na kuryente sa Baaw, Camarines Sur. Yan na siniba pang nangingenot ng mga bareta, digdilang sa GNN TV48 Naga News Break. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolana dreams to international horizons, NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just... Rest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kang mga bareta, nurse kang Naga City General Hospital asin miyembro kang Public Safety Office na parehong inireklamo sa paagi ng social media, hahagadan paliwanag kang Human Resource and Management Officer kang LGU Naga. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Dawa na areglo na ang reklamo sa sarong nurse sa Naga City General Hospital, papadrahan man giraray inining notice to explain kang opisina na Mr. Anselmo Manyo matapos ireklamo ang nurse sa social media kang saro sa mga pasyente kaini na daisubot na asikaso asin dai pinagkuanan ng BP. Kabali man sa tatauan ng pagkakataon na makapagpaliwanag sa HR ang saro pang personahe kang Public Safety Office na inireklamo man kang sarong babae na subot na bastos kaini. Inigabos, papadarahan may notice to explain, although nasettle yata itong specific sa NCGH. Ang sa NCGH sa Quiapo, igwasin ng kumbaga bilang sarong local economic enterprise, igwasin ng admin officer sa law.
na supposed to be i-consider HR personnel sa laog na ini mga bagay na ni sana before mag-abot sa City Hall ma-resolve na. Ini pong sa PSO, nabasa ko pa lang nabasa ko lang late na last week. Itong babae nagreklamo ito with regards to sa anti-bastos law. So, dahil napapadaran, most likely mapapadaran may siyang ngunyan. Pero ito pong kay Dr. Joseph, kinaulit ko siya kang last week, bigagad ko si name katong nurse na involved. Kasi dahil po wag na mention naman sa social media, si pangara kang sa tuyang staff. Pero, sana mapadala ni Doc Joseph mo niyan. Pero ang feedback niya sa ko, na-settle na. Sigon sa City Human Resource Management Officer na si Mr. Anselmo Manyo, kaipuan kang mga inirereklamo na simbagon ang mga reklamo laban sa INDA. Pero nevertheless, required po siya mag-explain. Kasi the fact may nakabasa, the fact may na-post the fact na may nagre-reklamo, dapat po simbagon. Pagkatapos maipadara kang City Human Resource Management Office ang notice to explain sa inireklamong nurse kang NCGH asin sa personahe kang PSO, hihilingon digdi kung ano pa ang mga kaipuan ni improve sa serbisyo. Asin nakadepende man sa simbag kang duwa ang magiging disposisyon kang opisina manungod sa nasabing issue. Hihilingon po kung saan mga areas na dapat i-improve. Most likely po kayo ng customer service very critical ini sa tuyang sa tuyang setup. Gabos pong opisina, dapat igwang maray na training on customer service, values formation, hindi pa nahilimin ng kakulangan. Although naiintindihan minsan na especially ang hospital, tako lang kliyente, pero dapat lang i-remind si mga staff na totoo, tako lang kliyente, pero part kayo ng trabaho na magserbisyo. Basically po yung notice yung part po yung due process before we decide kung ano ang gigibon sa iya, kung may mga suspension, pero susunod na po si Civil Service Law on due process. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa ibang bareta, ginibungon niya na aldaw ang installation ceremony para sa bagong Regional Director kang Office of the Civil Defense Bicol na si Director Bernardo Fortes. Si OCD Chief of Staff Assistant Secretary Cesar Idio ang naging presiding officer sa turnover as in installation ceremony. Inangat ni Asik Idio si OCD Director Fortes na ipadagos na pakusugon ang pundasyon ka mga Bicolano pag-abot sa paghampang sa mga kalamidad. Si Director Fortes ang taga-probinsya kan Camarines Norte asin dating miyembro kan Puwersa Armada ng Pilipinas, siya man ang nagribay kay Director Claudio Yucot. Sa Police Report, 8.1 million pesos na kantidad ng illegal na droga na kumpiskar sa duwang sospek na naaresto sa probinsya kan Camarines Norte. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Duwang pinagkokonsiderar na mga high-value individuals o HVI ang naaresto sa Joint Buy-Bust Operation kan Regional Police Drug Enforcement Unit 5 asin kan Talisay Municipal Police Station sa Barangay Itumang, Talisay, Camarines Norte, Banggi kan Mayo 23. Binistuan mga sospek na sinda Butchok, 50 anyos, asin Nesty, 32 anyos, parehong residente kan Paracale, Camarines Norte. Pasado alas 10:40 nin Banggi kan gibuhon ang anti-illegal drug buy-bust operation sa pakikipagkoordinar sa PIDEA kung saan naaresto ang mga sospek. Pigkakarkulong 1.2 grams nin subo at shabu na may standard drug price na 8,160,000 pesos ang nakumpiskar sa mga sospek na tulos pinagdara sa Talisay Municipal Police Station. Mahampang sa kasong pagbalgar kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga naarestar na suspetsyado. Padagos ang pagpapakusog kan Camarines Norte Police Provincial Office o CNPPO kan sa indang kampanya kontra sa illegal na droga bilang parte kan anti-criminality operations sa probinsya. Para sa GNN TV 48 Naga, Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Sa ibang police report, kantidad 6,800 pesos ninsubot shabu ang nakumpiskar kang police station number 5 sa mag-live-in partner na sinda alias Rod asin alias Ana kang Barangay Mabolo, Naga City matapos ang ginibong anti-illegal drug buy-bust operation kan mga operatiba kan subanggi sa nasabing lugar. Sigun kay Police Captain Daisy Angeles,
may previous record sa illegal na droga si alias Rod, mantang newly identified man ang ka-live-in partner kaining si alias Ana. Parehong nasa custodial facility kang Police Station No. 5 ang duwang sospek, mientras sinahalat na maisaangat ang formal na reklamo. Duwang magka-live-in ang naaresto sa pagpapabakal ng illegal na droga. So aside duman sa nabakal sa inda, iguang another 3 sachet of suspected shabu ang na-confiscate, and sa ngunyan ang satuyang suspect is under the custody na ng Police Station 5 habang naghahalat katong kasong isasampas laban sa inda. So day pa may sampa ang case since itong chemistry report from forensic unit is day pa pigluluwas. So within the day, today, inaasahan ta na may file na ang case. Ang confiscated grams katong by bust operation Kansubanggi is nasa 1 gram more or less 6,800 worth. Itong lalaki, itong kalibin niya is igo siyang previous case na Republic and violation of RA 9165 din sa drugs, while itong babae is newly identified. Sa ibang police report, nagsayuma na ang pamilya ni alias Shirley Kanbao Camarines Sur na ipasa irarom sa autopsy ang sa iyang bangkay matapos na makuryente kan sugma mientras na naglilinig sa buot sa saindang kwarto. Sa report kan PNP Baaw, nakaputan. Sa report kan PNP Baaw, nakaputan subuot kang biktima ang ubak na extension wire na naging kausakan sa iyang pagkakakuryente. Nakakurahaw pa man ang biktima asin nakahagad ng tabang sa iyang agom na si alias Kennedy na tulos man dinara sa ospital ang sa iyang misis. Alagad, ini pinagbawian ning buhay. Sa ibang bareta, ginibo sa 9th Infantry Division Philippine Army ang pormalmenteng pagpuon kang Philippines-Australia Army-to-Army exercise kasangga 2026-1. Ang sarong bulan na bilateral exercise ang matapos sa Hunyo 21 na may katuyuhan na mapakusog ang interoperability, mapakaray ang command and control capabilities, asin ma-improve ang pinagsarong arms operation kang Pilipinas asin Australia. Kabali sa nagpartisipar iyo ang 83rd Infantry Battalion, 9th Division Training School, 565th Combat Engineering Battalion, 9th Field Artillery Battalion asin ang 21st Cavalry Company. Sa lado kan Australian Army, may 86 personahe na kabali sa nasabing aktibidad. Ang enot na kasangga exercise pinagibo sa Bicol kang November taon 2024 sa pagultanan kang Australian Army asin Philippine Army. Yan ang mga bidang baretang nakalap kang mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palomanya, asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future.
Kiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.